السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا بكم. وكنقول لكم من هذا المنبر مبروك العواشر، مبروك العيد الكبير، تعودوا إن شاء الله. تبارك الله عليكم. اليوم غادي نشوف معكم برونشمون ديال واحد لو موتور ديال هاد التور، موتور لي عنده دو فيتيس. كومون لو برونشي في لو سيكتور، يعني شيما دو كوموند ديالو، شيما دو بويسونس، وكيفاش كيخدم. نتمنى الفيديو يعجبكم. كيف ما كتعرفوا بان التور يعني لو تورنور لو مسيو qui fait fabrique les pièces mécaniques. Il travaille avec deux vitesses. Par exemple, il fait monter la pièce. Après un petit temps, lorsque la pièce prend son équilibre, il passe au 12e vitesse. C'est la grande vitesse. هاد لو تور كيحتوي على واحد لو موتور برينسيبال كيف ما كتشوفوا بحال هاد الشكل هذا. سا ديبون على لا بويسونس ديالو. دونك ندوزو الكابلاج اللي كيكون عندنا في الماطر اللي مستانسين بهم، كيكونوا بهذا الشكل هذا: U1 V1 W1 U2 V2 W2. هادو الماطر العاديين اللي كنبرونشيهم يا اما اطوال يا اما تريونغل. ولكن هاد لو موتور سبيسيال اللي عنده جوج ديال لي بوبين في القلب ديالو، يعني كيفاش كومون سون برونشي غادي نشوفوا شنو كيتزاد على الموتور العادي. الموتور العادي كتزاد عليه واحد لابوبين هنا، وكتزاد واحد لابوبين هنايا بيان سور، وكتزاد واحد لابوبين هنايا pour avoir deux vitesses différentes. Par exemple, نقولوا 3000 tours par minute et 1500 tours par minute. إذا ملي كنزيدوا هاد لي بوبين هادو كيولي عندنا في هاد الشكل هذا، كتولي عندنا U1 برونشي مع U2 ومع W2. نفس الشيء بالنسبة ل V1 مع U2 ومع W2، ونفس الشيء بالنسبة ل W1 مع V2 ومع W2. دونك في حالة بغينا لا بتيت فيتيس il faut alimenter U1 V1 W1 par RST. كيف ما كتشوفوا هنا كنعطيو 380. Par contre le W2, le U2, le V2, on ne touche pas. Ça veut dire on donne 380 ici, c'est la petite vitesse. Le moteur, s'il est 1500 tours, 3000 tours par minute, il va tourner à 1500 tours par minute, bien sûr. La grande vitesse, il faut chanter U1, V1, W1 et alimenter le U2, le W2, le U2 et le V2 par RST. كيف ما كتشوفوا لهنايا. دونك il faut chanter. ملي كنقول شانتي يعني بحال كوم اون في اون باغيت دون لو مونتاج ايطوال. كلكم كتعرفوا الاخوان ايطوال كنجمعوا هادو بثلاثه: U1 V1 W1. كنديروا واحد لاشانت. ولكن في لو شيما دو بويسونس دو كوموند ما غاديش نديروها، يعني سميتو غادي دار اوتوماتيكمون بيان سور بار دي كونتاكتور. دونك سي اون فو لا غراند فيتيس اون شانت U1 V1 W1 et on alimente U2 W2 U2 et V2. Donc ندوزو الشيما دو كوموند ou bien le schéma de puissance. عاد نشوفوا الشيما دو كوموند. الشيما دو بويسونس بيان سور عندنا واحد الار اس تي لي سون 3 فاز، عندنا واحد لي 3 فيزيبل، وعندنا واحد لو كونتاكتور كا ام 2، وعندنا كونتاكتور كا ام 1، وعندنا كونتاكتور كا ام 3. Pour la petite vitesse, alimenter U1 V1 et W1 par RST. Donc كيف ما كتشوفوا لهنا الا بغينا لا بتيت فيتيس غناليمونتيو لا بوبين ديال هاد كا ام 1. دونك غندوزو اترافير لي فيزيبل وغادي نمشيو للموتور. دونك جو في كابلي لو موتور pour avoir la petite vitesse. C'est comme ça. دونك هنا باقي ما توشيت هنا، باقي ما توشيت هنا. كام 3 سي لا غراند فيتيس، كام 2 سي لا غراند فيتيس، كام 1 سي لا بتيت فيتيس. هذا سي ان رولي تيرميك 1، هذا سي ان رولي تيرميك 2.
pour la protection du moteur. علاش درنا deux relais thermiques؟ لأن la puissance في la petite vitesse ماشي هي la puissance في la grande vitesse, sont différentes bien sûr. Donc هنا الموتور كيدور à 1500 tours par minute. Si j'ai un moteur de 1500 3000, donc la petite vitesse, ça y est. Donc si je veux passer à la grande vitesse. Donc il faut que j'alimente KM2 et KM3. Donc je vais arrêter le moteur et je vais passer à la grande vitesse. Donc il faut chanter ici comme en étoile, comme j'ai dit avant. Donc U1, V1, W1 sont chantés et le KM3 va être excité pour donner à V2, U2, W2 l'alimentation. Donc بين الإخوان. Donc ندوزو للشيما دو كوموند. الشيما دو كوموند غادي نحتاجو واحد لي دو بوطون بوسوار مارش، وحده ديال بتيت فيتيس وحده ديال مارش ديال لا غروند فيتيس. بيان سور KM1 c'est un maintien de KM1, c'est un contacteur, ou KM2 c'est un maintien de KM2 et c'est un contacteur. Had KM2 c'est un verrouillage, ou KM1 bien sûr c'est un verrouillage. Lorsque je travaille avec la petite vitesse, la grande vitesse sera déverrouillée, sera verrouillée. Et lorsque je travaille avec la grande vitesse, bien sûr, il faut que la petite vitesse sera verrouillée. Donc, je vais commencer par la petite vitesse. Donc, je vais passer de la bouton poussoir de la grande vitesse, du contact fermé, bien sûr. Vous voyez, ces deux contacts sont dans la même bouton poussoir الإخوان. bouton poussoir اللي عنده واحد جا ouvert وواحد جا fermé. Donc كندوز من جهة fermé لهنا كنمشي le bouton poussoir ديال la petite vitesse, le contact ouvert. من le contact ouvert كنمشي le verrouillage, ومن le verrouillage bien sûr غادي نمشي KM1. Donc حتى لهنا كيبان لي الامور واضحه. اذا ملي غتاكسيتا lorsque KM1 sera excité, qu'est-ce qu'il va faire? Il va tirer ce maintien bien sûr. Donc le maintien de KM1 sera fermé. C'est un contact ouvert de KM1 bien sûr. Donc هنايا j'ai eu la petite vitesse. Jusqu'à maintenant, c'est bon. Si je veux passer à la grande vitesse, qu'est-ce que je vais faire? Il faut que j'actionne ce bouton poussoir. Donc, ce bouton poussoir sera alimenté par quoi? Sera alimenté par ce contact-là. Le contact fermé du bouton marche de la petite vitesse. Donc, vous voyez ici, on va accéder au bouton contact du bouton poussoir ouvert de la grande vitesse, passer par le verrouillage KM1 et exciter le KM2. Bien sûr, le KM2, lorsqu'il sera excité, il va tirer son maintien. Bien sûr, parce que ça, c'est un bouton poussoir. Lorsque je dis bouton poussoir, c'est lorsque j'enlève la main, le courant, il ne sera pas de courant. Donc هنا غادي نمشي le contact ديال KM2 comme celui-ci et il va exciter KM3. Donc j'aurai la grande vitesse, KM2 est excité et KM3 est excité bien sûr. Donc jusqu'à maintenant نتمنى الفيديو يكون عجبكم، تكونوا استفدتم من الكابلاج ديال موتور دو فيتيس pour machine de tour. C'est une machine outil. والطلب كيف ما العادة طلبوا منكم باش تحفزونا وباش تعاونونا، وتبارك الله عليكم، وكنعاود نقول لكم عيد مبارك سعيد. تبارك الله على جميع الإخوان والأخوات.